Oke, baru habis apa? Saya baru habis casting tadi, ada dari jam 5 sampai lebih kurang jam 5.45, 45 minit lah. Tu pot sebelum ni ada video sudah bah itu saya buat. Tapi tu air macam ada naik sikit, jadi tu kapet yang hari tu kan video dia ada macam tu kapet hijau bah di atas. Tapi tadi saya pigi macam air dia naik sikit, ada susah sikit mau buang lah. Sebab tidak champion mau membuang kalau yang tempat sempit kan. Hasil tadi ada satu kali miss call, satu ekor strike, sama satu soft frog tu sangkut. Aduh, celaka betul. Besok mungkin mau jalan lah pigi Simpang Imbak. Lama sudah tiada pi casting ni, bos. Memancing pi sungai, dia bilang si cikgu tadi, dia pi tengok sungai kabut, bos. Mungkin tunggulah 2 minggu kali baru dapat mau pigi sungai. Sekarang mau balik sudah. Oke, mau balik. Mau balik. Dekat saja bah, quarters tu depan saja. Oke, mau balik, pigi berbuka dulu lah. Lepas berbuka, apa mau buat lepas tu? Susah ni kalau baru keluar dari rumah, lama tidak keluar dari rumah ni, takut tu COVID kan. Jadi mau kasi biasa-biasa diri dulu, keluar dulu pigi tempat yang dekat, nanti pelan-pelan lah pigi tempat yang jauh sikit lepas ni. Belum tu biasa, boy. Oke, bah, balik dulu lah. Air pasang, air pasang. First cast of the day. Pum, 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 pum. Iya. Mantap. Mantap, mantap, besar. Uish, uish, uish. Uish, uish, uish.